Aqdui maeq-eu garkawv yawmar mar-aer ghae-awr, yawawq awq-aer ghovshaw lerni aqjox yajanr-eu nga. Keuka deuq-anr zmq-awr yamaeq-eu mae. Ardanq bae-eu yawhuiq 15 yawnyir 5-anr aertaq-euq lof-aer, Yeqhawrbaq jir Aqbyaqhaq-anr keuka zmq-awr maeq-euq mae. Yeqhawrbaq Aqbyaqhaq-anr lafnyir sheuqdov lef-awr, mqpaw ghawrleur-awr aqguir khoerdeuq-anr nawr guihaw sher laer aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq mqtav bafleur-awr hawngae, saer-anr dur-eu aqguir byacaevni tsaeqluf gar yamawr-euq arbar-anr sharnoeq hawsher. Yeqhawrbaq aqyawf nae maeq-eu garkawv-anr marjawv ni bi ghovshaw-eu gharduq, nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq aqguir khoerdeuq lof-aer jeuqle ovle taef-a laer aernaeq-euq mae. Teumirnae Aqbyaqhaq yawmuiq-aer ghovshaw-awr, sarjax dawq heu maqshir tiqzir noeq-eu mae. Tov-aer nar, aqdui keuka deuq-anr aqjox-aer zmq-awr maeq paq nga. Aqdui, cirlir cawrlawr deuq-anr maqngeur-eu, aryaer huiq-eu tsanr-anr ngaeqkeuv-eu gharduq, arbar, mirkhanq arbar, aryamq bisiq-eu arbar, maqngeur nar keuka nuideuq-anr jir zmq nya mae. Aqdui tsafgaq duq-anr maqaer, armur lafkhoer maqaer maeqngae, aqdui zmq-eu keuka narhaq luf-eu deuq-anr mawrler ngar laq laer yawmuiq-aer yahaw-eu mae. Aqdui yawjeq majeq heukawv-anr hawngae, zmq-eu keuka teu nar-aq, yawtsaq tsaq-aer jav ngar laq laer haw. Nuima ardzaeq-aer paer coer-eu deuq, bawrduir heusiq-anr durler-eu mae. Aqyawf yawqha-euq nuima-anr maqghaqler nar, aqjeq pyeuflar-eu nga. Aqyawf bawrduir heusiq-anr dur-awr, yawawr laf-aer cawqpav-ir nya-awr, ghawqmya ghaq-anr nuima bicawv nya-eu mae. Aqyawf keuka deuq-anr yawmuiq-aer zmq ngar lor. Narhaq luf-eu deuq aqyawf nae janr-euq teu-anr maqngaer-eu nmr ngeur khawf, aqyawf maeq-eu garkawv-anr maqnoeq taq nya. Aqdui maeqngae keuka teu nar, narhaq luf-eu deuq-anr bi tsawqguv-ir-eu gharduq hawr-eu lavuir-eu gharduq maqngeur. Aqdui, dawqmaeq maeq-eu heughaq keuka-anr aqjox zmq nga laer tiqpov parhaw kar-euq. Aqdui, maernmr deuq naeq-aer siqnya dzaeqlar-eu gharduq, aqjeq mirnae aryamq zmq paq-aer ghae-eu nga. Aqdui aqyawfmaf-anr jeq-or laer kur-eu khaqlo naeq-aer sheucaev kar-eu. Aqdui maernmr deuq lafkhoer-euq maqbyan kuf-eu ghaq baq-eu jeq-anr or dzeur-awr, aqyawfmaf-anr siqnya lar-eu gharduq aryamq zmq nar, aqyawfmaf-euq lafkhoer muiq-eu jeq-anr mawrlar-eu mae. Teunar awq-eu uqtaf ghovshaw lar-eu mae. Aqdui-euq parduq deuq-anr jir maeqgar cawba-eu keuka deuq anr-eu mae. Aqdui keuka heudeuq-anr gardanr tsoeqni aqjox-aer zmq nya-eu nga. Aqdui, maernmr tiq ghaq Jarlif maeqngae, arbar gardanr tsoeqni zmq nga laq laer hawkar-euq. Baqlaqdirsuv lafkhoer aqdui-euq daefzir aqjox-aer ghae-eu nga. Aqdui noeqmawr nya gharduq, ardeuv 17-anr nae 23-anr keuvni hawr-eu, myavpyawq 37-anr-euq arbar jir haw ma. Zawr-aer muiq-eu maqngeur nga lor. Ardeuv 24-anr par haw tawf ma. Tsafgaq-eu ghaq arbar-euq garkawv-anr uicuiv taef-aer ngaeqkeuv mae. Mardir nar, aqyawf arbar heu navmaqtser gardanr tsoeqni zmq nya mae. Aqyawf arbar-euq lafkhoer garkawv cirlir cawrlawr deuq-anr maqngaeqkeuv khawf, aryaer huiq-eu tsanr-anr ngaeqkeuv paq-aer ghae-eu mae. Aqdui aqyawf-anr tiqpov parhaw kar-euq. Baqlaqdirsuv lafkhoer aqdui-euq daefzir aqjox-aer ghae-eu nga. Aqdui noeqmawr nya gharduq, ardeuv 17-anr nae 23-anr keuvni hawr-eu, myavpyawq 37-anr-euq arbar jir haw ma. Arbar heu lafkhoer nymq-mr iqnan, aqdui-euq daefzir naeq-aer maqdur ler-euq aqjeq nga. Yawqghaq navluf laqkhaq caer nga. Ngae mae. Mirtsaq tiqsiq siqlan ni Baqlaqdirsuv pyeuflar-euq mae. Aqjeq parjav nga siq. Arbar heu lafkhoer-euq tsawrhaq deuq myavtov hawr-eu gawqyoeq lawqmur tov ngar laq? Ma. Nar-eu gawr-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq jir maqjav. Guirdeuv-eu jeq hawr-eu yawhaiq yawdoer jeq tawr nae, arbar heu lafkhoer anr ngar lor. Ma. Tsawrjeuq tsawrca maqdur ler khawf, yawqghaq navluf cawq pyeuf nga. Ngae mae. Teugar tsawrhaq hawr-eu jeqzaq yawkaq guv-eu maqpar loq mae. Aerkhawf, nawr pyeufler nya mae laq ler laer noeq-eu paq. Tov-aer nar, arbar heubar-anr bimar dzaeqlar-eu Jarlif ardeuv deuq-anr haw-ir ma. Ardeuv 17-anr guinaeq-eu zaq mae laq? Heupov nar, tsafgaq-eu ghaq nyataf deur le anr-eu gharduq, arbar-anr zmq-eu mae. Aryaer huiq-eu tsanr ja sawr pov ngae jir, arbar deuq-anr zmq nya mae. Aryaer huiq-eu jeq nar, narhaq luf-eu deuq keuka deuq-anr nae yasiq-eu jeq binoeq taq-euq heu mae. Lof-eu nymr gor hawr-eu armur Jarlif dzawgar sheuqghae-eu deuq, dzaw-eu garkawv lafkhoer anr-eu keuka deuq-anr gardanr tsoeqni ya zmq-eu mae. Aqdui maeq-eu jeq bimuiq davlar-eu gharduq hawr-eu, aryaer huiq-eu tsanr ngaeqkeuv-eu gharduq keuka deuq-anr zmq ngae, aqdui Yeqhawrbaq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq pyeuf-awr, narhaq luf-eu deuq-anr jir garkawv deuq-anr noeqtaq nyani cawba naeq-euq mae.